Omu mukoro gw'okutongoza okwombeka ekereziya ya Uganda Martyrs Parish gwayebemberwa Ishe-abariisa w'eitware rya Mbarara Lambert Bainomugisha owahasirira omurimo ogurikuza kukorwa. Kuheereza n'ebikorwa byaitu bireebekyere omu bintu ebi turikukora, na munonga Nyaruju ei turikwija kwombekyera kuhamu eiziina ryawe ekitiinwa. Ebi byona obiheereze omugisha kandi obitukorere kandi obitubaasise Isheitwe na Mwana na Mutima Orikwera. Amiina. His Excellency the President of the Republic of Uganda for personally writing to offer us this plot and directing the relevant offices to transfer titles from the government ownership to registered trustees of the Archdiocese of Mbarara. Omukoro gwahikwaho abantu nyamwingi abarimu abashuubuzi b'amaani omu rurembo rwa Mbarara, abanyadiini hamwe n'abanyabutegyeki abaaheerezayo sente ezirayamba omu kwombeka ekereziya egi. Kwonka ninsiima munonga Mukama ahabw'okuba nitukwatanisa gye kandi nitukundana kandi tweheereyo kukora kumwe ebintu bingi. N'emitwaro ataano kandi naanye omu bureeberezi naijayo na miriyoni emwe. Mukama asiimwe. Nyowe nka memba wa paramenti omu eiziina eryangye Naaba mbareeteire miriyoni ibiri ziri aha. Desk nti nyowe nk'owashomire eby'okucencura ku nkwihamu akanguhi ngu omurimo gw'abakyara okuteeka obusente omu ishaho ahabwa gavumenti gukikiire. Kwombeka hekalu ya Mukama is a continuous process kandi itwe nka gavumenti ya NRM, Archbishop nomanya ngu President waitu imwe nabareeba nka partners in development. So the Honourable Rukari also managed to tell his lawyers to remove 10 million shillings from his account. You know when you have a case, you deposit money with a lawyer and the lawyer becomes like your banker. So he ordered the lawyers to give me 10 million shillings. Where is it? You can see it is even in the envelope of the advocates. Omu butumwa bwa mukuru w'empanura z'eishengyero ry'eihanga, Anita Among obwashomwa Minisita Norbert Mao, yaashaba abaikiriza okugira amatsiko omuri bwombeko egi. I want to tell you, the speaker told me to tell you that she believes that she will be here for that ceremony. I also believe. So how many of us believe that that picture will be here in reality? Mao yaagaruka yaarabura abanyabutegyeki okureka kurwanisa abeebembezi b'amadiini abarikukora omurimo gwa Ruhanga. Politicians stop the kamanyiiro about religious leaders. Parish ya Uganda Martyrs ekatandikaho omu mwaka gwa 1962 erikutandikwaho abajungu kandi ekereziya erikuza kwombekwa neija kuba neeshutamisa abantu barikurenga 5000 kandi neekumaraho sente ziri ahaiguru ya biriyoni mushanju.